sou de Angola, país deixado pelos meus antepassados. E eu pergunto porquê, se vivo longe de minha Angola. Minha Angola, minha Angola, yeah, yeah. Um dia nos havemos ver. Minha Angola, minha Angola, yeah, yeah. A verdade triunfaria. Passei 14 anos na mata para combater pela tua liberdade, Angola. E eu sabia que um dia Vou te filmar mesmo. A verdade triunfaria. Minha Angola, minha Angola, yeah, yeah. Um dia nós havemos de ver. Minha Angola, minha Angola, yeah, yeah. A verdade triunfaria. Dia difícil há muita gente. E mvita ilwananga, e nza ya mvimba lungwila. Minha Angola, minha Angola, yeah, yeah. Ya kuna kati kamonana. Minha Angola, minha Angola, yeah, yeah. Minha Acho que podemos. Vamos construir uma Angola na paz e na democracia. Oh, simba. Kamba nwene kumimba nukutene wau me. Wau me, vraiment. Kiba irujingila. Mbemba Ngangu. Mbemba Ngangu. Mbemba Ngangu. Oh, Sokolo bani. Ah? Mbemba Ngangu, Sokolo bani, ya kungeli ya kaka. Sokolo bani. Sokolo ba clair ni sokolo. Mais kambo ko bayi 14 sudi kele kala, ukatuka. Yango wana penza 14. Sokolo bani, 14. Yango. Kaka Mbemba Ngangu cidade. Ah, yango. Mwaka mukulu kosudana mfani ni kaka moja. Iba kwani. Iba kaka moja kosidi zingile wau. Kosudana kwani bali indiqué. Vwanda. Akoti kwene kukondele nyongo. Aya. Zala kala, zala sincère, kimia, kimia ezala. Vraiment, iba kwene. Iba kwene ko. Aya kusidi mo kwene. Ah, parce que kutana tabaki ni kwa. Iba kwene. Mwa reverendo. Awe kaka mavipi ko? Bon, mavipi mambote kivi. Yenu kaka lukala koko. Yetu kaka. Aye, tukanga ika kamusinga, kamusinga. Apo katukala yau ko. Yandi ina foto kaka, dina usisikana. Adi ina foto ya utila kaka. Dina ntangu ukumini reverendo. I diau kikala diau. Wau wa mbimbi ndinga ko sidi wa sila dile. Ko si, ufweti kala kala mwamu. Ndabo bimvimba mo, konso muntu kumona. Télévision yayi, vova, ndabo. Kasi diambu mosi kala una kala ma photo kama pia ye bien. Una kala muna reportage sa kuko bana batu mona na kala. Diga. Sa kiyingi, kiyingi. Ok. Merci. Eba. Diadi kani na diadi. Gala futu gana luwandi. Mingi kwa Angola, yeah, yeah. Nsi ya ngisisa, os tata zeto. Emengi bumisa, mu konda diani, kala dikanda dia nsi yani. Zola yani, zola yani, yeah, yeah. Okikwata kiondo kulasia. Zola yani, zola yani, yeah, yeah. Okikwata kiondo kulasia. Owa ma foto, foto diambu. Nzola kwa katula foto. Nge kwanga teteka, eh? Wambi? Kuni nzimbu ko? Ibo bitete wa nge nkumbu aku nani? Samuel. Samuel nani? Samuel Bimene. Ah, kadi ambu. Mpasi vo muna otukatula foto. E nsaku kite ibaka kume. Ah, kadi ambu. Aba batekila, eh? Eh, ba batekila ba. Ati yo. Ki yo mateka kati. Bilongo bikiti teka, bilongo bikiti. Ah, kadi nganga nkisi nge? Non, ki nganga nkisi munu kunde. Kadi ambu. Mas eu tô fodido mesmo. Mas o carro vai estragar. Assim. O carro vai estragar no Úqua por falta de combustível. Ah? Passa aí na Vilinga, passa Vilinga. Ele tá a dizer que ele vai chegar, pode chegar até coisa. Mathias de Genève. Não tem telefone do Bambi? Ele vai até na unidade central. Bamba Simbi Tota. Maimona, se estivesse aqui no Uíge, eu já tinha lhe metido aqui nesse bairro. Eu onde eu queria que ele ficasse, porque ele estava a vender a gasolina dele lá no, como é? Cadê? Oya, Awa nzila bizi, awa nzila bizi toma kwandi. Awana baba kwa tuwendo da, batu vanga fulu. Bizi tuvenge fulu kivanga ne kiau kia kite kweso do zeka ke tutula do. Fulu vanga, fulu. Sala, fulu sala, ona. Quantas vezes nós já viemos aqui no Uíge? É, mãe? O tempo todo que a gente vem aqui, não sei o quê, se nós estivéssemos no lugar, não tínhamos feito. Coragem, não é coragem, olha, tá lá, mano. Kuna saba na posa mbongo, wala vyo vya, na posa mbongo, kuna sala, kuna sala, wakufana nzimbale. Menda. Wala difutala. Yindu zisobala. Yindu zisobala, na baka nzimbu, man. Kinga nzimbu vode. Maboko kome na poche, mwasa le kate. Mono ke fona mpanga kyo. Tala siko. Yo ke ni atu kanu bivange kyo. Não, é a primeira vez. Aí, Mavinga também ninguém sabia que ele era assim. Ah, mas o Roger sempre foi vigia. Mas aqui mesmo não se consegue, filho. Nossa. Atu pila ya muito fundo. Oh. É vontade. Kwa ngulu ta 500 dollars, fwete sumba kwa. Kwa vata kwani kwa. Perto da cidade, ao mesmo 500 dollars, kusomba ndako. Zona terrão. Loja ya gama. Sikoyo otunaki ye que non, place na nga wana eza ou bien eza te? Turu wana tuna ye que eza te. Est-ce que okendaka wana pour... Bon, biso tozoya, akende utu wapi? Papa Ntalani asomba terrain awa, batonga ndako. Ndenge kaka avandaki na mboka boye, alongwe na mboka, aleki na Luanda. Terrain awa, baye balingi batonga kuna bato mosusu. Babengi na Luanda kuna que yaka mbangu po place na yo awa, donc libulu yeke. Ye moko toyaka, si alobaka nga que naza na terrain. Ono ke ngwede mawe. Gente vem. Mesmo Roger até hoje se paga renda aqui no Uíge. A preguiça de estimula que não tô mesmo. Ah, saco. Yango mingana mosusu na kota ka moto, si otekela kateka mpunzu, kasi. É preciso estar a pensar no futuro. Wani sina ngolo filankuba. Fácil. Tá. Vamos perguntar por causa disso aqui, Adam. Perguntar por causa do filmagem que ele tá fazendo. Não pode filmar. Yeah, eu posso depois. Arroz. Yili na prensa. Fumbu ni vipi? Morreu. Atala. Já passamos a Roça Castelo. Ba place mosusu kolona madesu bien tomate. Hein? Na ba montagne boloni tomate. Lokuta. Faut réussir. Kele kwa na Angola. Café angolais au bato ba produire yango bazali su te. Então a Colômbia começou a produzir. A Colômbia começou a vender mais café, porque se chama café de Colômbia. Então, quando a guerra acabou em Angola, já não, quer dizer, já nem tínhamos tempo de recuperar aquele nosso lugar. Porque quase todo mundo começou a vender, a produzir aqui. Compreende? So bungisi place na marché, mona kivelanga na place. I muntu meza kutekelanga. Mama azopesa nga réponse. Mesanga natindilaki eloko. Réponse aza kosala sikoyo na, sikoyo azotinda nga eloko moko nasala na Wish. Naza se, Sai ainda, sai ainda. Não, sai ainda. Vou filmar, sai ainda. Sai ainda, Jota, por favor. Segura mesmo assim. Não. Sai ainda. É quantos metros esse? Esse aqui é uns 5 metros. É três ou quatro. É quatro. Não, não vai ficar. Eu já vi o ovo dele. Foi Buda. Mas essa massinha. Na armadilha. Mas ele assim, esse mambo assim, não deu pica. Estica, estica. Esse dá estica só. Vai só ver aí. Tem um mambo. Tem um mambo. Você conhece aquela grande aí? Essa é boa, é verdade. Vai embora. Ah, Tony Juca. Ah, Tony Juca. Eu já vi esse mambo engolir pessoal. Esse rapaz, man. Esse rapaz, bandido. Levanta mesmo, ali. É, sim. Até o Gerson agora. O nome dele é Gerson. É. Eu não tenho medo mesmo. Quando ele vai, ele tá esquecendo os outros, o menino tá brincando com bicho. Eu só gosto de mulata. É o quê? Eu gosto dele. Yeah, está em Luanda, yeah. Tá tudo bem com vocês? Yeah.